and Sebastian laban So, kay yun, mag-uumpisa na. Palelo. 1 to 21, may 2 points. Fight. Straight 21 to. Altamirano. Titira na toss. Basket. 2-0. Master Boju. Basket. Ben Sebastian. Pass to Altamirano. Turnover. Turnover na. Nato. Pass to Palelo. Palelo. Boju. Wala. Makukuha ni Nato. Tudyan. Palelo. Tumato. Nato. Boju. Basket. 4-2. Score natin 4-2 ng mga Malolos. Altamirano. Pull up. Foul. Foul na, Foul foul. para sa Malolos. Bulacan. Altamirano. Dribbling the ball. Pass to. Check ball. Ang una Mato. Mato. Pucho. Mato. Wala. Wala na. Nabaysiya. Second line po. Yan. Basta po may 2 points sa second line. Sebastian. Attack. Good. Sebastian. Tumangat. Basket. 4-1. 4-2. 4-3. 4-3 pala, 4-3. Ang Malolos. Dito. Palelo. Dribbling the ball. Palelo. Pass to Mato. Fight to shoot. Mato to shoot. Wala. Good. Tumama. Sebastian. Clear. Foul. Foul na, foul. Foul na. Foul. Malolos. Traveling violation. Palelo. Basket. 6-3 na, 6-3. Foul na, foul. Foul. Altamirano. Pass to Sebastian. Sebastian. Fight to shoot. Sebastian ang mga basket. 6-4. Master Borjo. Wala. Kuha ni Altamirano. Altamirano. Borjo. Wala. Rebound Master. Mato. Borjo. Wala. Nakakay Altamirano. Dribbling the ball. Altamirano. Attack. Bump. Pass to Sebastian. Good. Kanya pa rin. Sebastian. May foul. Foul na, foul. Foul. Malolos. Apat na foul. Apat na foul. 6-4. Sa Malolos Bulacan. 6-4 pa rin, Score 6-4. natin 6-4. 6-4. Namamang Malolos ng dalawa. Altamirano, Puchu. Wala. Rebound Palelong. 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 Attack. Palelong. Malakas. Altamirano. Pass to Sebastian. Bump. Spin. Umangat. Wala. Rebound. May foul. Foul. Palelong. Foul. Palelong. 5 fouls para sa Malolos Bulacan. Altamirano. Puchu. Airball. Palelong Puchu. Good. Tumama. Mato. Mato. Lefis. Foul. Foul na, foul. Palelong basket. 8-4.
Basket. 10-4. Score natin 10-4. Altamirano, check ball. Mato, pass to Palelong. Palelong for two. Basket. 12-4. 12-4. 1-21 yan. Malayo pa. 12-4 pa lang. Foul. Foul na. Foul na foul. Na basket. Foul Malolos Bulacan. Lining for penalty. 6 na foul. Score natin 12-4. Lamang ang Malolos ng 8. Labas na labas. 10 to shoot. 10 second shot clock. Reset. Altamirano, libre-libre, basket. Palelong, pick. 12-5. Palelong, pull up. Wala. Rebound si Bastian. Pakakuha ni Palelong. Tumato, Mato, libre-libre. Airball, ganyan pa rin. Mato, basket. 13-5. 13-5 ang score. 13-5. Foul. Penalty na. Foul na penalty. foul. Labas po tayo sa 3 points. Thrower lang po ang nasa loob. Pasok para kay Sebastian. 13-6. Score natin 13-6. Lamang ng 7 ang Malolos. Mato, labas. Mato, umangat, may foul. No basket, no basket. Foul na foul. Dalawang foul pa lang para sa Nueva Ecija. Score 13-6. Mato, dump. Mato, may foul. No basket again, foul lang. 3 foul pa lang para sa Nueva Ecija. Talelong, attack, step back, Talelong, tumato. Mato for two, wala. 20. Talelong, take. Talelong, tulad na naman. Talelong, basket. 15-6. Score natin 15-6. Altamirano for two. Good. Good. Kay. Foul na foul. Nueva Ecija. Penalty tayo ha. Penalty. Malinis. Score 15-6. 15 pa lang. Galing kayo 13. Nag 1 point ka. Pasok. Score natin 15-7. 15-7. 15-7 ang score. 15-7. Lamang ng 8. Mato, Pucho, airball. Altamirano, setting the play. Altamirano, to Sebastian, pick, Sebastian, wala. Rebound Altamirano, good, tumama yan. Altamirano, pass to Sebastian. Sebastian, pull up, basket. 15-8. 15-8. Mato. Mato, step back, Pucho, wala. Buwan Altamirano. Altamirano, to Sebastian, libre-libre, basket. 15-9. 15-9. Anim na lang ang lamang ng Malolos. Palelong, Palelong, Pucho, basket. 17-9. 17-9. Altamirano, Pucho, wala. Rebound Sebastian. Foul. Penalty. Foul na foul. Score natin 17-9. Lamang ng 8 ang Malolos, Bulacan. 1-21, malayo pa. Next time. Sablay ang free throw. Score natin 17-9. 17-9 pa rin ang score. 17-9. Talelong, back to the ball game. Wala naman kayong timeout eh.
Mato. Dribbling the ball. Mato. Attack. Bump. Mato. Basket. 18-9. 18-9. Altamirano for two. Mato. Mato for two. Basket. 29. Malolos. Good yan. Foul. Penalty. Foul na. Score natin 29. Lamang ng 11 ang Malolos Bulacan. Last na po ang Malolos. 1-2 kahit alin. Dugo. Sipin daw. Pasok para kay Sebastian. Score natin 20-10. 10 ang lamang ng Malolos. For the win para sa Malolos. 1-2 kahit alin. Pwede silang manalo. Bato o foul. Foul na foul. Apat na foul para sa Nueva Ecija. 3 fouls to give pa. Malayo pa. Score 20-10. For the win para sa 20-10 ang Malolos. score. Palelong, dribbling the ball. Palelong, for the win. Wala, rebound Altamirano. Pass to Sebastian. Sebastian, good. Nice stealan. Palelong, for the win. Palelong, wala. Altamirano, foul. Penalty. Foul na foul. Sarapin kaya dyan. Ulan. 20-11 ang score. natin 20-11. Ito, foul. Foul na. 5 fouls para sa Nueva Ecija. Score natin 20-11. For the win para sa Malolos Bulacan. Mato. Dribbling the ball. Low post. Mato. Wala. Mato. Wala pa rin. Foul. Foul na. Warning for penalty. 6 na foul. Palelong for the win. Palelong. Palelong for the win. Wala. Rebound Altamirano. Altamirano setting the play. Dribbling the ball. Crossover. Altamirano pull up. Wala. Dinoni. Sebastian. Sebastian dadang. Uy, basket. Bato for the win. Wala. Kanya pa rin. Bato. Wala pa rin. Palelong. Galing ball. Nice game, nice game. So yun, panalo ang Malolos sa 2v2.